Hasimo mamedi wa tsabeletso ya Lesedi ke metsotso e 20 ya mesorobong re fageletsora ya pele ela ke na le metua ka kwano Makhubelu phapusing tsa khaso ela Makhubelu ela sikusa le kae Makhubelu itswile ngwaneso ke sontabe ke ngri iketlile Makhubelu ntse etsang fa ka renje ke tlo bona hele o motlemanyeo le jwale kwekwe ditsoa bela mi fedi o jwalo o itlhokometse ka tsela e kgethehileng he banda wa ba fihla mona tshebeletsong ya Lesedi ke ka ba kena o fola utlwa fela wa metse kwana utlwa bo Skuzabell Lesedi ya le moyeng mona ke bontswe lena basadi ke tlameile ke bone monna enwa ya hlahang ka mogantswe le hele Wala me mabitso ka botlalo ke mang ke Makhubelu be tlere ba loka ha o se o hlalositse ke batla re tloe ho Makhubelu jwale re bue wena ke mang mabitso ka botlalo se re sa bui ka Makhubelu ke le boa Skuzabell lebitso la ka ke ditabakotelo monna o Lesotho mo o kae ha jwale ke ke phela Maseru mona empa ka kotloloho ke motho ya hlaetseng ka borwa hona ya Lesotho sebakeng se bitswang Quting motho wa Quting yaba o tla ka Maseru ya bona Maseru tlile ho monate ka mo batho ba fella Maseru mona ba re morwa wa teng ha o tla le batho ba mono ba dula ha o tla le boleke morwa o tla le boleke morwa ha o tla le boleke motho e mong le mong o mona Maseru o tla dula o kwa ntsa re o tlile morohong monghadi ditaba ngwana mme ntho ena ya Makhubelu e qadile kae hobaneng ha ola wa dula fatshe wa re o tla ba Makhubelu ha ke tla kala taba ena Makhubelu ha ke kala ke le motho eno a etsa metlae ho duma dithala tsa kalaneng jwalo ke qadile ke le motho ya etsang drama kapa ya etsang dipapadi tsa kalaneng ka pela camera me leto la ka ha le ntse le tla le tswela pele jwalo ka qetella ke bile ke se ke lemoa hore batho ba se bana le thasello e kgolo ya hore nka etsa stand up ka lebaka la hobane ba shebella dintho tsa ka mme ba bona comedy le ngata ka go tsona wena hantle ntwa comedy uno actor fela nna ne ke actor fela ne ke se motho le comedy jwale ha ile hantle taba ena ya ho iketsa Makhubelu ne ke hlile ke le ka ho kenyeletsa sethaba sane se o hangata o tla fumana ka ra se di ka dikwesena sa boithabiso se batla se beletswe ka thoko ha sena boemedi batho bano ba heso ba Lesotho sotho le hare kwana bo Quting kwa jwale o ba kenyeletse jwale ke ne ke hlile ke ba kenyeletsa ka Makhubelu bane hle Makhubelu ke mosadi eno wa mofuta ono wa mosotho jwale go tlo bua ka o bapala drama o entse drama sekolong kapa ine le ho actor fela o etsa la jwang drama ha ke etsa sekolong skuza impile ya bantho yo ke ba thasello ya yona le lerato fela wa hopola hore ha no qala go actor uno actor o kae ho jwalo ha no qala go actor monghadi taba o qadile o le Makhubelu kapa hona le karolo ye nngwe kapa character ngwe la e bapala pele wa tseba ihlile character ya pele ke yona ina Makhubelu uno a isale le yona o bapala o le mme Makhubelu a isale ke bapala ke le mme Makhubelu fela e se taba ya motlae kana ko eno ne se taba ya motlae yona ene hlolang go bona montso actor le bo Swelo e bitswang pale ke pale kapa ke wetsala mo ke tshwantsiso hlile re letswe ka Makhubelu jwalo ka ha o tsho hlile ke pale tswellang hlileng bontshang bophelo ba Basotho hae kwana ntate mme Makhubelu mono o bapala ile mme ya senang lerato ya senang hlompho ke motho ya bohale ya etsang diketso tsa bokgopo fela kore hlile ke sebopeo sa hae ke yona fela e o ileng wa e bapala karolo eo ya Makhubelu kapa hona le tse ding tso di bapala hona paleng eno ha o ka e shebella ka botlolo o tlo fumana hore ke fetotse
di character ke hla ke le Makhubelu ke hla ke bile ke le monna e mong ona ke botsa tabeng eno hore ke yona eo fela mo bapetseng teng kapa hona le tse ding tse o ile ka bapala hoba ke le ka bona neng kapa ene le mona meletsang ditlhokomediso mohlomong hona le dikgetho ka rona le tla etsa staged drama ntwe le bo the shorts mono le bo di lapha okay go tloa mono ha o soka go actor kae kapa kae ntle le mo ho Makhubedu ntle le hona mona Makhubedu ntse le tsona dintho tseno tse o tla fumana hore re tla be re etsa ditlhokomediso re etsa dithuto tse itseng re tla bentse re na le dihlophanyana tse re di etsang ho fitisa molaetsa go jwala ho feta mono ka nnete ha ona nke nngwe ke mona Makhubedu ya udimo ka tsela o no sa lebella o so wetsa stand up o etsa jwang ona jwa Makhubedu ke a bona hohle mona o sa etsa metlai phepetso le ba ifeng ya go jwale o lokela ro ya setjhabeng setjhaba sene se nhloka Skuzabell ene le ntho mona hore nako ena ka ofela ba batla hore ke be teng meketeng ya bona di ketsahalong tse itseng tseo batho ba kopaneng ka bongata ke be teng mme taba eno e qeteletse etsa hore ke phahamise mosebetsi wa ka kapa ke leke ho sheba lehlakore le leng hape la ho etsa mosebetsi ntle le hore ke dule ke le ka pela camera mme ile a etsa hore ke kene fatshe ke leke ho fuputsa hantle hona ditaba tsa comedy nka di sebetsa jwang hobane kutluso ya ka e le hore ha ba mpitsa ba be ba mpitsetsa hona hore ke lo ba thabisa o ba qabole ho jwalo ngwana mme jwala ka ho actor o le Makhubedu motho wa ntate o iphumana ho actor o le motho wa mme phepetso di uka ya ho soka o fumana batho ba reng hai mme no o tjena mme no ho jwang o etsa mosebetsi wa hao wa tseba boholo ba batho ka nnete bo ya moetse ntle le haeba he hona le ba nang le ho bua ke le siyo ke hlokomele ehlile ba bile ba sa utlwisise hona ka hare ho mmino eo ba mmona ntate o kae o se bona motho sa tsebeng hore hantle Makhubedu ke motho wa ntate empa fela a ikgakantse hore ebe motho wa mme ho jwalo o tla fumana hore le ha ke ntse ke ena le bona ha ke se ke fetutse diaparo ke se ke le ka sebope o se o le ditaba se ke le ditaba o fumana hore ho hang ha ba sa ntse ba bang o fumana hore ba ntse ba batla hona Makhubedu ka nna ke bone o bina mane ntho ke kae Lady Brand ba re jwale re batla Makhubedu a bina ke na fela ho jwang mara mokgotsi ho ke bona na le mong ka mane ka Eastern Cape ke se ka bola mmona ya batlang a etsa ntho ene batlang etswa ko wena kana ba re ke Sis Maria yeah ke le ka mo hlokomela ke bone le ena o sa itlotsa wa muso mona mahlong o etsa e ba jwang tlhodisano jwale ha o so le ke ehlile jwalo ka o tsho ehlile e se e kenya moya wa tlhodisano e leng ntho e reng ho motho a lokise mosebetsi wa hae a dula etsa hore a dula le nakong ka dinako tsohle a fumana mekgwa ya rona mosebetsi wa hae o bea boemong ba setjhaba jwalo ka o tseba hore bophelo a kere bo dula bo fetofetoha phetoho ha o ikamanya le tsona o tla dula o le teng o sa tsotelleng ona jwale re batla ha re khutlile o Makhubedu kwana mabedi a ka utlo ko go ntlele motlaki le ga o tlo bua ka motla mong wa diphoofolo mona nini mona ko mametsi mona hanyane fela pele ra mabenkeleng ma ke le ka tsho Skuzabell ka ke bona o itlhoko mmetse o se motho ka mana itlhokometse ka tsela etse o a tseba go ba mo kentse insurance jwale a ke so bone motho ya itlhokomelang jwalo ka motho ya kentsweng insurance ha batle letho ke le ha tsela o sheba dikoloi wa shebisisa hore ha dio e be le hona tsela o ke batho ba insurance bana ya tseba ha ka la timela fela bana ba tlo sala ba leka ha ba ka nkatana ka ga ditšhelete ke ga ha batle phoso ya letho le ha kula ha gale o bona e ka o santsa bitswa o bona e ka o santsa hwehlwa me ha ho nya le odimo ha kula ha go ba le ho hana le ha ntho e tsitsinya fela gore ke ntse ke phela bana bothata ko re
bana ba tlo sala ba hafa ka nkata yona ntho a sa e batle jalo o tla bona ba kwatile ba ntse ba molakaletsa go fola fela jalo o bona gore hey ka pelong ba ntse ba re ka ba le tla fihlaneng la go qetela di metlae ya hao o etsang wa ngola kapa ha o fihla mo ke ntho di tlelang hlohong o bo etsa jwang hangata haholo Skuzabell ha ke tsamaya haholo ha ke tsamaisa bo mesebetsi jwalo o le program director MC ke le motsamaisi wa tshebeletso ke laolwa fela ke dibui tse ntseng di bua sebui se seng le se seng ha se keta ho fana ka taba tsa bona hona ditabeng tseno tsa sona e sentse ke le ka ho haha motlae o ikamahantseng le ditaba tsa dibuileng ha o le MC ha ke le MC jwale ha re o memmere monna tlo ka tsatsi le itseng hona le metlae makhufe ke yana ke tsa mohlala fela o etsa ngola fatshe material kapa hona le ke bone di comedian tse ding motho a ba qete o etsa motlae a ntse a tloka kapa soma batho ba tlimo wa tseba ha nkebe ke ngole Skuzabell ke boitlhopho bono fela bo ke bo etsang ka kelellong ya ka jalo ka ha ke hlompha batho re mosebetsi wa ka o dule o tswile matsoho boitlhopho ba o tseba gona mofuta wa event ke ofe ke ipapisa le taba eno all right tshebetso ya Lesedi le 19 metsotso pele re o reng ya bobedi ke na le Makhubelu Nkgube fela mabitso ka batla ke ditaba kotelo akere ke tse ke ne bile ndatwa ditaba kotelo ke ena Nkgube ye mona ditaba hona jwale o ke ne bo di TikTok mo o etse kana ba re ke content o etseng kapa wena o motho a yang fela setjhabeng a fitla thabisa setjhaba ke a kena Skuzabell ke a kena bo TikTok hangata holo TikTok ntwe ke etsang ke ya ho bina ke kopantse mantswe ya mmalwa wa bina wena ke a bina Skuzabell ke mobe ai bo kotelo o bina eng mogotsi wa ka ke bina mmino wa kereke wa di fela ka tsela yo di ngotsweng ka yona hangata holo tlo fumana hore di fela di na le morete tokapo tune e itseng motho le motho o iketsetsa tune eo a ratang jwale nna ke di bina ka tsela eo dingodi tsa tsona di ngotseng ka teng Nkgube o bina okay o bina o le ditaba kapa o le Nkgube ke bina ke le ditaba ha o bine le Nkgube cha ke so bine ke le Nkgube he mona ke utlwetse hore o ruta bana o musue ho jwalo ngwana mme hai we maka pela bana hore 1 + 1 ke 2 ditaba ka nnete ke wa ma teacher o ruta kae mogotsi ke ruta ona Maseru St James o ruta thuto efeng ke ruta Senyesemane ke ruta thuto tsena tsa di arts o motho wa o ruta South Africa mona re ke di grade ya ke tsebe ka Lesotho ho jwalo le rona re se re hlile re etsa di grade o ruta ke high school kapa ke intermediate ke primary ke primary hona jwale ke hlile ke based on primary all right o ruta wa ba betla primary mane ba betlo bana mono ga ba betla ngwana mme ba fihla dikolong tse phameng ba tshogile o la jwang he monna o kwena wa ma teacher ka mona o Nkgube ka mona ba o batla bo qwaqwana ba o batla bo Foslorase mantaha o tlameha o ya classeng o etsa jwang o laola jwang to sheba maemo hona tse o nka tleang ho di etsa ke difentse o nke nka tla ho di etsa ke dife le dinako jwale ke taba ya ho laola nako hore haeba ke tla ba Bloemfontein ka nako e itseng taba eo e tla ntumella hore hosane ha ke fihla mosebetsing wa botitjhere ke bentse ke na le matla a lekaneng jwale maemong ke bonang hore nke ka tla e hlile go tloela tšhelete ke tla be ke e tloela teaching ha ile o ruta le Makhubelu ke eng e tlampele yedita ha ile o ruta ka tsena e buima ena Skuzabell ke eng e tlampele ba tlanke e buima ho mara ha o ka thobe ya khoneng ona jwale ro be mane re monna choose my kettle
ho tlo ntloka boinahano bo boima o tjho jwalo o ntshwere haha fela mara king hona jwale we a ke batla bua Senyesemane mara o teacher ya Senyesemane mara mona ke radunya Basotho nka reng bana ewe behang ka sehlong o e prioritizang hlomang ka bua o we behang ka sehlong hore yena yona ke prioritize ha jwale e santsane le mosebetsi wa ka wa teacher e hlile ke wona o ke o beileng ka sehlong ke wa tseba Basotho ba re mo fata sediba ha senwe mantswe yana wa bolela hore hona jwale ha ke hodisa dikelello tse nyane ke di hodisetsa mehlobo le mehlobo e tlang me ditholwana tsa mosebetsi wa ka di tla bonala go bona le hanna e ka ba e tla be se ke le siyo Kore ntwana ya ba teacher wa rata mona ke gore ke bona le tsela o buang ka ya ihlile ke mosebetsi o ntshwarang pelo haholo ntle le ho ba teacher o Makhubedu hona le mo kileng wa sebetsa teng kapa ha o tswa sekolong o la ya university kapa collegeng wa kae wa lo ithuta kapa hona le mo kileng wa tshwara teng wa sebetsa teng ka mora ho phethela dithuto kapo ka mora ho phethela dithuto a ka nnete ha hona kae kapa kae mo kileng ka sebetsa teng ya ba o sebetsa o le teacher ya ba ke sebetsa ke le teacher ke na go kae o le teacher e telele Skuzabell e telele haholo ke qadile mosebetsi wa teacher ka selemo sa 2011 ho fihlela ona lena le hodimo he bona jwale bana ba sekolo ba ke ba o qale mona ba o tlo ke ba re nkgube e ba etsa nako yohle ke ya moetse o tla utlwa le hore ena yo mpitsa se kotelo ka tsela e ba re bitsang ka yona ha ba bang ba etsa ba bang hlile bana lo theoang khube Makhubedu o le Sotho kwa bana ha ba bitsa matisheri ba re se ya ba se kotelo jwale mo nga thowe fela re nkgube mong na lo ho wa fela Makhubedu jwale bile ha ile mafelo a beke tsena ba sa sekolong hanga ka feta ka hara metse ya bona ba mpona ke lona fela le bitswa bana mamela bana ha o le teacher o lokela hore o be ntate no ho bana jwale ke shebile character ya hao motho a bonolo nenne o lokela go kgalemele bana tholang le tsa mosebetsi wa ka wa lapeng o gona jwang monna ke bona semelo sa go le motho a bonolo bana ebe ha ba bapalle o di mahlo yao bona ke ba fetotse metswalle ha ntho e nsebeletsang ke eno ya ho etsa hore ba utlwa bang roba pelo ha ba sa etse dintho tse ke di batlang go bang ha o helle taba hore ke tlo kwata go re sa tseba ha o tisha o mperetse mosebetsi ke ba beile bombo mona South Africa thupa e fedisitswe ka kwa le etsa bana le matishere le ya ba shapa bana ka pa e fedisitswe thupa ka mo wa tseba nna se ntwe ke e sebedisang empa e ntse tswela pele Basotho ihlile ba re mele ha o hlomi kapo ba re wa hloma kapo ha o hlomi ntwe ka nye thupa ya sebetsa kwa ba tla hle ba botse ba re thupa e o tlollwa e sa le metsi ha ba tshwarwa le ba shapa fela wena o e sebedise ana ha se angata o la ke sebedisa o tla bona hore ke o tshosa fela hore ba tsebe hore ke ntweng ka atleang ho etsa la he se ntweng ka e ke etsang e ke kgethileng ho se etsa alright ho ba mosuwe ho thusa ho le ho kae hore o iphumane Makhubedu e ntse e le batho ba e rata yo thusa jwa ya ha holo fela o bane ha o le teacher o tlameile o ikamanye le dinako wa prepare pelo ya classe taba eno ya boitlhopho pelo ya sehlopheng taba eno ya ho batla hore tsatsi le leng ho dule hona le ntwe ntšha e bana ba ithutileng ho tswa ho wena ka mo go tshwanang ya sebetsa le ka lehlakoreng lena o ya o sebeletsa ntwe haholo fela ihlile ke thuso e kgolo gore be ke teacher e etsa hore mosebetsi wa ka o dule o babatseha mabedi bitso se le shome pele ra o reng ya bobedi mohlomong la ka tsa botsa nkgube potso teng kwana 086 Bloemfontein papseng tsa gaso na le nna mona jwale ke batla o nka snap mona jwale
ha wa apara jwalo ka nkgube jwalo ba tlo ga se ena yo ya ba tlohana ba re hey ka ba ke nke snap ke se mane ke re ke yona motho wa ka moga mangkhulu ntselela mangkhula hobane ka le hlonolo ba sentse ba tseba Makhubedu ehlile tumelo ya ka ke go takatso e kgolo ya batho ba bangata go batla go bona ke mang Makhubedu ke mang motho enwa ditaba ditaba enwa ke mang mona jwale ha go re jwetse na re ka bona mangkhubu a ntse a tsola pele kapa mohlomong o gaitse ai ke a ema jwale banna re ke shebane le o tlolla bana o ntse tsola pele hona jwale ke theoetse haholo Skuzabell ke ntse ke ngola ehlile ke tlo thakgoa hona le ntho tseo batho ba tla di bona mona la re sa bui mabitso a di company ba mona ne ke le Lesotho ha ke kena Lesotho kana ke mmile o moholo ha o kena Kingsway se ke le mane ha ke bona billboard e kgolo ke re nkgube la re sa bui mabitso a di company ke bona billboard e kgolo nkgube o etsa eng mkhotsi ntle le mangkhube le o ba teacher o etsa eng hape ke bona o so le di billboardong o etsa lang mona kotelo ka nnete ke le hlonolo bane tsona di company tse itseng di se di eleletswe mohlomong tshusumetso ya ka go setjhaba lerato le batho ba mphileng lona ka lehlonolo mme ke se ke hlile ke sebetsa ka tsela eno ya go jwale ke be sefahleho Afrika Borwa mo ke mang o ka ratang ho sebetsa le yena le hore Afrika Borwa mo ba ke ba o bitse maga mogotsi o tlotsa ntho tse o tumeng ka tsona ke tla ngata Afrika Borwa mo no mafelong a fetileng a beke ke na ke mafelong a fetileng ka pe ke beke nyene e sa tswa feta ke ntse ke le hona Afrika Borwa mo ka mosebetsi o tshwanang mme mona mo re nna e beng ka sebetsa le mang takatso ka e kgolo e ne le hore ke sebetse le mme Lilian Dube ebile ke le konutula leo ke le utullang hore ke motho ke shebang wena ho o tlo sebetsang le mme Lilian o ga metla yena ke o etsa laba o batla betsang le mme Lilian e ka ba ntho e hantle ya ho mona ba le wa lotha mona ke na tabe ntso re mosebetsi wana wa rona wa jwalo ka ke go jetsitse hore ke se bapadi sa kalane go mohlomong o batla iphumana o kena o actor mohlomong ditshwantshisong tse dingwe mo South Africa borwa ke takatso ya ka o actor jwalo ka ntho o le ditaba kapa nkgube haeba ke ntho e ka moelehang all right mamedi monna he potse batho ba ngwe ba tlo mpotsa yona ke yona ene hore wena jwale ka ditaba o na le mofumadi o nyetse bana ba teng o etsela ke batla hle re fete o yo pele ka megala ke a pele yo ke a tsebe ke tlo e botsa o tswa molomong wa pele ngwana mme ke teacher ke monna ke ntatwa lelapa ke o he ntate ha o sa le dingata ke ntho dingata wa bona ha o sa le available ha ke sa fumane ngwana mme le bana ba itse ka batla iketa monyetla o jwalo ngwana mme wa hao ba o yo marketing ha ke sa leyo ka ga se dika dikweseo a re ke Mamedi wa pelo teng kwano Lesedi FM dimela ngwaneso la mo ntate ya Makhubelu abuti wa tsela a se khale le mo tsena se sa tswa fela sina ina ni tsale le mo mo le nna mona ba ego a se mme ke ntate ke ga khona ga ona ntate ya kena le bale o no mo ga ba hantle ke ka ke go na kona ka ka nne ke go tsetse na ho ha ku go re pare ke gane mo nena e swana mpolelena ke ina igwa uwe o fela o le jwalo abuti Sala go mpolelle mme ke mako o tshintshele ntile le o bomme le go tsele o bontate mme ka ba ntate yo gona jwang eno e semphametse le nna ntate wa ka ke ditaba tsa ntate modimo tseng ke sena ntagolo ya tsona se talenta e ka o na le yona ke a ile boa ka ne ke se ka modimo a ka o thusa o fa mahlonono o gonno sa bolla setšhaba se go be monate na se kwatile manya se ba se o mamela fela se a se go ba monate re le bontata
a bua mona Matete ke lebitso la ka. Dankie ntate wa ka Lesedi dumela Skuzabell le kae kgaitsedi a ka nna ke itsetsa go na le baitse ba babedi ka mo ka studio ka ntse ke ka ba ke bua nnete or ke ngube le ditaba ke nne le nka go ha nka bua ke ya bana ba ke motho a le mo ntse re le tlhetsile yena ke mamtina ka nna thona jale njwetse o batla bua le Makhubelu ka ba batla bua di ditaba o na ta ba itse na mo le ke tla re dinta tsela le go Makhubelu la ausi o ka ditaba ke yone hela ditaba le kae ditaba me oh go mtinoko a le tshilenta ke ba ai ke ba o le sedi di bela hello la ngwana mme ke tsona re bua le mang mahala wa hana ntate man o hana ntate mara ko na hantle ke ntate mang ke ntate la police bana wa hana mahala Lesedi dumela hela a monate Makhubelu ke yona Makhubelu ka ba tla la buti jwala ka na sona wa ngata ke ngwaneso ja o gata buje ke ka nka o se bonyane ko wena o tla sebedisa gatwa la hao la ka lona ngwana mme o le tselo ke o jwetsa lodi kono le a go go sale sele sele o hanno sa kona di mai ngwana go bona le tsela tsona ke o gata ka tshele o kwa ntwele gele Nanti le dire la gata tsuba la ke bona be ke le bua Lesedi dumela le ngwana mme monna ke dire mo ga pfofu le bua ke ka mtsuka mo tsoko le dire wa batla go di ditaba ka pale Makhubelu ke Makhubelu yo Makhubelu abuti o ba tsohle di lokile o ka mashoto ska mpotsa bana ba batho the best Skuzabell ale bua ngwana mme o gotsofetse danko all right mame dilona mo yang o Lesedi khotso Makhubelu ausi o tsena wa motho ke tswile hle bathong mo ka le ke thabile ho ka bua Lesedi FM wa tseba so ha o tsebe thabo ya ka ke skuza bona ka matati ya Skuzabell o sebedi tse ke nna ka di ke hana ba go motho wa ntate ntho di a etsahala ka Makhubelu hle ya le bua kgaitsedi ya ka utlwa dankie Skuzabell dankie Lesedi dumela Skuzabell dumela khotso ngwaneso ke nna tsa go busheshe ka kitsa sa tse di Fontaine ko ka botsa Makhubelu Skuzabell all right Makhubelu o go sebedise voice ka tsinyao ya ka o ditse le ya gago che hona le o etsala ho ipapisitswe le modi wa ka lapeng ka nako eo ke shole bone ba tsaya di wente re tsaya ka mohlomong a re fitisa hape mona hore na ebe mohlomong ha hona le motlae o motsha o go etsetse ka lapeng fela o tlo gona ba ka o pele o ya setšhabeng neneng ha a ke re neneng ha le ke ga o ke be monate neneng wa qabana le mme ha o bona go kwatile so hela sa tseile o boqetile ke mo ketile monna ke wa hle mona ditaba ba ka o sala morao kae o teng Facebook o teng Twitter o kae fela ke teng Facebook ke le Makhubelu okay Makhubelu e ngolwang ka Sesotho MAKH U D L oh a se D ke L ke L oh Makhubelu ka LU oh Facebook Facebook X kwa X ngwana mme ai solve hey wa itsep o Facebook fela ke Facebook o boholo ba nako le TikTok ke teng ke le Makhubelu ka tsela e tshwanang Makhubelu ke teng Instagram ke le Makhubelu tlere
Instagram ke Makhubelu tlege ngwana mme ke a leboa mane wa tseba ke thabile a holo hore be ke bule wa bona batho ba ngata ba dina ba sa tsebe go motho wa ntate ke tlhokomela taba eno mme ke leboa holo ngwana mme ya ntse ke bua palo mo kwailano mo tsebe haholo a re bona ke tla mo kopanya le mmele le nduba re a re ha ona bothata ntswa ke mpesi ntswa ke motlong go sebetsa le ena mo go ikati a re o rata haholo a re go tsebisa o go mo mamele ke mo mamela haholo ke rata tsela eo a buang Sesotho ka yona o nna sa ka Sesotho Skuzabell ya o bua Sesotho nje ska mpoza na Skuzabell ke ba o rata man ke a bona le Dedi mahapela a re mona jwetsa Makhubelu ke mmametse ke le ka Peter Marisbeck no re a leboa monna ditaba re a leboa ditaba mosebetsi ona o etsang monna ke utlwisa go ke mosebetsi o matla golo o batla energy o batla ntho tsena kaofela modimo a ne a o fe matla gore o be Makhubelu batho ba o rata jwalo ke itebela go ngwana mme alright ngwana mme ka lebaka la nako mana ke lokela gore ko lokolle o ya Maseru kona ba re bisa kaofela Maseru mono mara ba ikutlwa jwa mona o kena Maseru mona billboard o ke ne bana Makhubelu le ja chelete bana Makhubelu ditaba billboard wa se chelete o re go ka bya di billboard ntse ka lo sna chelete a tloa ke hashana fela hai ba hashana hai lekane ene chelete ona wa ga se ka ile ka alright monna ntumedise ka Makhubelu bye Makhubelu bye Skuzabell bye ngwana mme bye ha ke etsa jana ke a le tipa ke le ba Lesotho sadi ale kana ke mabala ditaba ne se o kenya ditaba bona ke ko wena hape ntse le nna a o simame o ntshwarele se ke jele motsotso mo a go kenya o simamello hle mona ka Makhubelu go mamello le thoba ke no re bola ditaba hantle o di mahloho ga ke a bobedi enwa mamello wa ha le thoba o tla o balla ditaba Gaso yena ya ditaba go Lesedi FM o itlisetswa ke SABC News re ikemetse ha re kgethe nku ka pere ke se ke le wile Makhubelu tlere ba mmedi kgotsong